Una good morning, my people. For on top of TPTV football tori today, I go dey bring una happenings from Wembley Stadium. From there, I go enter transfer market. Also, I go dey torchlight wetin happen for Nigerian sports arena. My name still remain D1, the goal setter, the goal getter, the man wey dey run football matter as e suppose to be. If una call me Rondo, una no dey far from the truth, because I go dey bring football matter to una hot hot as e suppose to be. Make I enter Wembley Stadium. The game wey dem dey take open Premiership wey dem dey call Community Shield happen yesterday between Liverpool and Man City, wey Man City take kpake the cup. The match, the first half of the match show say Man City dem kajad well, dem ready for anything. This is as Sterling first draw the first blood. Second half wey dem enter, Salah do all the magic, but no goal fit still come their side until Matip enter. That Cameroonian player, I sure say una know am, wey come give dem one kind heading wey take make the match end for 1-1. Dem play extra time, enter penalty. Na there dem begin shoot shoot each other. Well, this thing, Man City goalkeeper still show say this season im kajad, e save some before Jesus, that Brazilian striker, come make all the blush wey Sterling do, make am to make sure say dem take carry kpake the cup. From there, I go dey enter market, that's transfer market. As transfer don dey reach end so, because by Thursday, every club wey get intention of buying player or selling must conclude before Thursday. But Man U don agree to pay 6.2 million for that Juventus striker wey dem dey call Mario Mandzukic. Though people wey sabi football well well talk say im value fit reach 15 million pounds, but still dem fit include am with another player to take draw the deal wey Man U dey wan draw with, Man U dey take talk with Juve over Dybala. Still on top of football matter, this one na Amebosha. Barca don rule out plan say that Neymar wey dem dey shout sef, say dem no want again. This one dey comot from the mouth of their presido wey name be Jordi Cardona. E say as e be now sef, say dem no want Dybala, dem no want Neymar again. Say dem dey look for into future to see say dem do things wey be say e go pay the club by the end of the day. As the market dey hot so, West Ham, wey their guy name be Hamas, don cough out money, say dem fit sign 18 years old Boavista defender wey im name na Goncalo, sorry, Cardoso. Hamas dey expect am say make this boy show for London this morning, make dem for take do check body wey dem dey call medicals, and again to take finally sign the deal wey go bring am to the London side. Still on football matter, Club Brugge don sign that Liverpool goalkeeper wey dem dey call Mignolet Simon for 7 million euro. That 31 years old goalkeeper wey una know, e no play pass two matches, but Club Brugge dey talk say dem need am, say e get wetin dem see for im body to whether e bam o or e no bam. As the season dey roll, we go dey see. Still on football tori, Man U stop to dey follow Juventus Dybala instead of say Dybala dey ask too much wage. Dem talk say dem no fit pay that amount wey im dey ask for. That na why talk between them and the club don collapse, because Dybala dey ask too much money. Say make dem give am $350 and 350 pounds weekly. I dey wonder wetin that guy dey play wey dey demand that kind money. But that one sha go make us enter Chelsea, Conte matter. Make una no forget, na former Chelsea coach wey be say e don go sign to dey handle matter, football matter for Inter Milan now. Say that Lukaku, im eye still dey Lukaku body, say im go do anything possible to make sure say Lukaku enter show for Inter Milan. Say dem need am badly to dey take dey front there, wey dem dey call striker, so that e go dey fit kpake goals come from there. From there, I go enter Nigeria sport. We don confirm say the best female wrestler in Africa na Nigerian babe wey dem dey call her name Odunayo Kuroye. She be number one for Africa. Dem dey show her, we are fighting her career on TV. This one make us realize say this babe strong well well, she sabi wrestle well well. Even sef, when we check further, we find out say na she be number four in the world. This her training wey we for watch over the weekend show say e dey prepare her for the next All African Games. Na im football people wey dey carry football tori bin ask am whether she fit still see, she think say she go still carry this form wey be say she be number one and the fourth in Africa, go still kpake the next edition. She say make dem make everybody cool temper. Say as she dey now, she don ginger badly to storm anybody, say anybody wey come her way, she go fall the person. Then report wey dey reach for us from UEFA show say the Super Cup wey dey happen, wey go happen between Chelsea and Liverpool, the person wey UEFA decide say go officiate am na woman o. This woman, bam, die. If una remember, na she officiate Women World Cup finals, wey dem dey call her name Stephanie Frappart. Say na she go handle, na she go blow whistle for the match between, wey dey come up between Chelsea and Liverpool for this Super Cup edition. My people, still on football matter, first presentation 2019 of Barca Dekada, they don bring wetin the ball dey call new innovation. That's the new way of arranging things. Each player now, if you wan come field, dem dey get the kind anthem, the kind jams wey dem dey play for am. Make una follow me as I go show una the clip. So make una dey enjoy football as e suppose be. Na for here I go draw the curtain. Until tomorrow again, wey I go dey bring una way another edition of TPTV Football Tori. For here, na here I go lock up o. Una do. Bye bye.